Laiza kata COVID-19 ana jep ai lam hpe num jaw lahkawng lang ngu na ana jep ai lam galaw ai hta, August ta praw 6 ya shani, Wai Jai Shanan Bawda kaw na, jawng ma marai manga kaw ana bai jem mu jat ai lam, Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Ana jem mu ai dai jawng ma ni hpe, Munglai Hkyet Si Rung kaw, si gawn lajang na matu sa da ai rai nna, bawda kaw naw ngam nga ai ni hpe mung, laksan hkam ja la masam maram shara, Laiza Lahta Sang jawng, gawn lajang dabang kaw karan nna hkam ja la masam maram nga ai re. Laiza malung kata ya aten, lawk hte lawk hpe lockdown galaw da nna, ana jep ai lam hpe galaw nga ai hta, num daw masum lang du hkra ana jep joi ai lam hpe galaw na matu hkyen shajin da ai lam hte, ana jem mu jat ai lam n nga yang, lockdown galaw da ai ni hpe hpyan ya ai lam galaw na re nga nna, Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti, ningtau ningbaw Du Kaba Zau Raw ya na tsun tsun ai. Dai ni gaw, kalang bai num daw mi, second round ngu ga le, second round kalang bai jep nga sai re. Ndai second round jep ai gaw, hpawt ni jep ngut na re. Hpawt ni jep ngut ai hpang gaw, laban shani, du na laban shani, shing rai yang bat ngai ya shani, yawng hpe third round hku na kalang bai lu jep na re ngu hpe myit mada hku re. Jang ya dai ni anhte ndai gaw, si jep nga ten hta gaw, Laiza myu magalum ting hte makau grup yin hpe anhte lockdown galaw tawn da ai, nkau mi hpe gaw stay at home galaw tawn da ai. Ya ndai anhte third round hku na yawng hpe kalang bai jep ngut ai hpang e, ana kap ai ni, positive ni hpe lu garan shaw kau re hpang gaw, ndai anhte lockdown mare hpe gade n pru lu na ngu ai ndai hpe, lockdown galaw hpe anhte hpyan kau dat na hku re, dai hpe du na bat ram hta anhte galaw na hku lu galaw da hkra ngu na myit mada hku re. COVID-19 ana zinli makawp ninghkap lu na matu gaw, yawng hkra hta lit nga ai re majaw, ana hpe bungkup kau lu hkra, ana rawng ai, n rawng ai ni hpe jep shapraw nga ai ten re majaw, yawng hkra COVID tara hpe myit mang hkrum ai hte, tara hkan sa nga ga nga nna mung matut tsun ai. Langai ahkyak ai tsun mayu gaw, shawa ni, ndai lockdown ten hta shinggan de n pru ga, ndai, anhte gaw ana ndai hpe bunghkup kau lu hkra, ana kap ai ni hpe ganran shaw kau nna, ana n kap ai masha ni hkrai san rai na, yawng asan apan sha rai na rai lu hkra ngu ai, ana ndai hpe bunghkup kau lu hkra ngu ndai hpe yaw shada na galaw nga ai re. Dai rai ten hta e, anhte COVID komiti a aten masa hta hkan na jahkrat mat wa tara ni hpe, TV hku mung n dau ya ai, FM hku mung anhte n dau nga ai, ndai shapoi nga ai, n dau nga ai ni, tara ndai ni hpe, mungchying mungsha ni chyawm hkan nang hkan sa na, myit mang jahkrum let, jawm gasat sa wa rai yang, kaja sha anhte ndai COVID ana zinli sindam kaw na anhte yawng lawt lu na ga ai ngu na mu mada ai. Dai majaw, mungchying mungsha ni yawng hpe htet shana mayu gaw, ndai ana hpe anhte myit mi ahkrum rai na, chyawm ninghkap gasat sa wa ga, ngu na ndai ram mi tsun shana mayu hku re. Ana jep ai shara ni hta Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti, shara kaba Sumluk Gam hte komiti salang ni kaw na mung, shara garan nna sa du kawan ai lam ni mung galaw nga ai re. Jeyang Hpyen Yen Dabang hte Hpunlum Yang Hpyen Yen Dabang hta mung, jep joi ai lam galaw nga ai hta, ana jep mu ai masha n nga ai rai tim, dabat jep joi ai lam hpe galaw nga ai re hpe na chye lu ai.